an si muluk doma pu asong tin na tumta election mati kilik aprang lote kachelang dodo son si kedam tang thereponi phai inquiry ni phuloni constituency ke parlo Tarabasa pathu aklam along all party hills leaders conference rat amaipi kepaman pon bangso mailong mai ka chephem phu pon APHLC mati all party hills leaders conference central committee kongchon bang sarkiri rong phar lapen aluhi aman pen ka chetong dun non kewang GMP candidate mati APHLC racharya song pen ka chetoy duna bang phu jay kathar Dimahasa Autonomous Council abarim MSc Daniel Langthasa APHLC dun mai phu Rajesh Tiso Samson Teron lapen pinangan rat bangsuri phoso se atum chitong dun si mayalong RDP dun mayalong amina a party mati asong apha ningka chethe kavyajok BJP lapen Congress atum amina asong pen COC Bangkep Societum Chipok dun mayalong ka chethan pon ke APHLC mati All Party Hills Leaders Conference jongsi ke hailo tangti Article 244 ilapen voter list ingthan AG lapen hemprek aphan che songvek G puta ningje pon News report Karbinglong Live